Fura hottorar ke manúic óile hottorar na? Hottorar ítara bati zaile neeli bade saádde. Neeli bade zaile fura hottorar duita se no deké. Ó bati beci ar buzone muttole bolle de hobo. Murubbi hoódde honda lo sella. Arar bibi ziballa tui morle, tui morile zamai laiba tomar manat nai. Buzi lagai e zagate miza duniyai. Buzó no buzó? No buzó, Allah bái. Adorar fut ziballa tui morle, tui morile sokka kela tomar manat nai. Tui morile bol kela tomar manat nai. Tui morile mobail siba tomar manat nai. Buzi lagai e zagate miza duniyai. Khotibe Arkan, Muhaddese Doura, Hazratul Allama Janab Sulaiman Said, hafizahullah wa ra'ar zubanottún onora ze mulloban hotá fúni felaiyó, ín óiye, yar fore olfo gorí za fúna zaibo, ín bekkín loi amol gorí, Allah Rabbul Alamin Forwardigare Alomore razi gorí, jonnotor azali abadi nemotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin. Amin, summa amin. Bái o dosto ar buzurgo, Hazrat Irbad ibne Sariya radiyallahu taala anhu uggwá jalilul kodor sahabi. Sahaba sino né ze? Aijja eilla zara zura mikká geze kena. Mori zodi dui zuk tuli bade abba tulte dile kena. Ere mikká ói zaibo. Yar age zaga iyanor maze hoekbar mahfil hísabe ekka zara zura mikká ói giyé de, Allah no ze. Ei hísabe naki waz ekka baicca gorí dile gom Allah. Ói faribo né de kissú? Fúnibar azu azu dóile alu nene cétuba. Alu nene cétuba gura nam lebu no. Ekkana bumikká iyo. Ar ekkana bumikká iyo, ekkana guri bekkún iyo, ekka loro. Ekka e zonra. Moda tara ekka e noda. Duanor bútore gún ekka neri baitte farle Allar hukum óile, Allar waste riya bái, bondar waste no. Añára óile nuaile nuaicce na, Allar waste aiyo na bái. Aij deri zaibo goi, incállah, ehón thaim fúrai zaibo goi. Toi onorare hotá hoilam de, sáhaba hare hoó de sino no bái? Sáhaba hoó de zune, sáhaba hoó de en hodún manúic zune Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi mout óiye, unore hoó de ki ze? Sáhaba. Unore hoó de ki bái? Sáhaba. For example, Abu Jehilla Rosulore deikké né? No deké? Aiyo. Lori zaiba goi, aiyo. Abu Jehilla Rosulore deikké né? Rosulore iman ainné né? Iman loi mout óiye né? Sáhaba hoibo né? No hoibo. Ar uggwá Ibne Hotol hoi uggwá manúic, zibá Rosulore dekí, Rosulore iman ainníl, lastottú imanottú murted óiyore kafer ói mori giyé. Ibáre sáhaba hoibo né? Kiyá? Rosulore dekíyo, Rosulor uore iman ó ainníl, kintu iman loi ki ói no fare? Mout ói no fare, etolla ibáre ki no hoibo? Sáhaba no hoibo. Ar uggwá Wais Koroni. Wais Koroni hoó de manúic ibá Rosulor zomanar manúic. Rosulor uore iman ainné. Rosulor uore iman aní, iman loi mout óiye. Kintu Rosulore dekíballa manúic ibáttu noubot no. Wais Koroni hoódde manúic íba haré no dehe de? De? Rosuloré no dehe. Kintu Rosuloré ki ainné? Iman loi ki óiye? Kintu haré dehíbolla mouka no. Sáhaba hoibo né? Hoibo? Hoibo? No hoibo? Hoibo? No hoibo? Hoibo? Allah billah no hoibo. Kiyá haré no dehe de? Haré no dehe de? Wais Koroni hoódde íba haré no dehe bái? Rosuloré no dehe, kiyólla no dehe de bóle hoibar no de? Nizor só-sompotti don-doulot beci accíl de, íinoré sóngco goríbolla Rosuloré sai no fare de no. Wais Koroni hoódde manúic íbattú sirif uggúa burá maa accíl. Uggúa ki ze? E burá maa íbar kédmotolla, íbar kédmot gorálla bóli haré saitó zaibolla? Allar Rosuloré saitó zaibolla ki no fa? Mouka no fa. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ei Wais Koronir babote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu de, Hozorot Ali karramallahu wajhahu, tará dunúa beci boro sáhaba. Dunúa beci ki sáhaba de? Hozorot Umar hoódde íba Rosulor ki? Ó, Rosulor ki de? Umaror zerbua gua Hafsa hoi accíl íba Rosulor nekár maze accíl. Tóile Umar hoódde íba Rosulor ki? Óur. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hoódde íba Rosulor zamai. Rosulor ki de? Tóile dunúzon egana ne begana? Boro sáhaba ne cóño sáhaba? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10 sáhabare duniyait táite jonnotor kénda diye, jonnotor cáltiket diye. Únore Arabir maze Acráye Mubaccara hoó. E Acráye Mubaccarar bútore Hozorot Umar ó asé, Hozorot Ali ó asé. Tóile ze Ali edde ze Umar rodiyallahu taala anhuma jonnotor cáltiket faiyé duniyait táite, ún boro sáhaba ne cóño sáhaba? De? En boro sáhaba ónor baade yó Rosule formadde, ó Umar edde Ali, duniyaittú añí entekal ónor fore mulke Yomon hoó dec asé de yíanot, Koron hoiyére ekkán ze zaga asé Yomonor maze. E mulke Yomonor Koron zagar Wais Koroni hoó de manúic íbare tuáñra lot faile, tuáñra Wais Koronire muúntu di Allattú dua saiyó, dua saiyó. Hotá buzí faijjó né no buzí? Yar fore tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Rosul sallallahu alaihi wasallamor zagar maze ziba musolmanor president óiye, ibar nam óiye de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore Khalifatul Muslimin, Amirul Muminin, musolmanor khalifa, musolmanor ziba president óiye, ibar nam óiye de Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu iba president óiye de zomanat, ibare president banaiye de zomanat, ek bosór hojor mousumor maze tamam duniyar haji ól beggúnottú, ekka sohóz no beggúne. Haji ól hoj goitto gele haji ólolla tinnán jinis foroz asé. Hoán jinis de? Ek nombor maze ehéram findon, asíla yá diyán hoor findon, yían foroz. Dui nombor maze Allar gór Baitullah diyán asé, yíanoré towaf gorón foroz. Tin nombor maze Arfátor moidanot zon foroz. Háji ól beggúnottú Arfátor moidanot zon foroz. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhur presidentir zomanar maze ek bosór háji ól hój goitto giyé de somor maze beggún Arfátor moidanor maze joma no óiye né? Mato na de. Arfátor moidanor maze joma óiye de somoi yíanot Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye háji ól hój goitto giyé de beggún Arfátor moidanot eilla joma óiye de re. Presidente Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye Arfátor moidanor maze joma óiye de háji ól beggúnoré hoó de, "Ó, tuáñra beggún ekká boiyó sai, e bosór hójot aiccó de manúic ól beggún ekká boiyó, cúndor gorí boiyó." Beggún boiccé. Boiccé de inti Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye hoó de, "Ó, tuáñra ere bútore yá, Yomonor manúic zodi hójot aiccó de óile ekká tíyo sai." Yomonottú zun manúic hójot giyé un tíyai. Ó, tuáñra niki Yomonottú hójot aiccó de? Ó de, ói ze, boiyó, boá gorai. Boá gorai baade hoó de, Yomonor decór bútottu Koron hoi ziyán zaga asé, Koronottú honó manúic hójot aiccó de óile ekká tíyo sai. Sirif bóle uggúa manúic tíyai, uggúa manúic de, Koriyar, Koronor, uggúa manúic, uggúa manúic tíyai. Ibáre Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu hoó de, "Tuñí niki bái Koronor manúic?" Hoó de, "Ói ze." "Tuñí Koronor manúic óile Wais Koroni hoó de ibáre sinó né?" Toi manúic ibáye hoó de, hoó de, "Huzur, sini, ibá añár ege na, ibá ekkána matá dhéila mikká." Wais Koroni hoó de ibá matá ekkána ki mikká? Hozorot Umore formar de, "Ó bái Koronor manúic, Wais Koronire matá dhéila no hoiyó, tuáñr demak dhéila de óibo de. Wais Koronir matá demak dhéila no, demak dhéila no. Tuñí Wais Koronire sinó de né?" Hoó de, "Sini." Ibá yá hoó de, hoó de, "Fona zagar maze uñc sorar. Fona zagat ki sorar?" Tunor maze manúic ibáre Hozorot Umor de Ali rodiyallahu taala anhuma dunuzone hoó de, ke sóbaiya? Tana dunuzone hoó de, "Ó bái, asái tóile añáráre ekká Wais Koronire dahá diyai." Giyé, ze gúnor maze, ze gúncar maze Wais Koroniye uñc sorar, e gúna yíanor maze Umor de Ali rodiyallahu taala anhure manúic ibáye nizai diyé. Hozorot Umor de Aliye deké de, Wais Koroni rahmatullahi alaihi nomazor niyot baindé, ibá sorar de uñc zun asé, sairó dháke tiyar óiye no lorer. Buijjó né, no buzó né? Ottór baade Wais Koroni nomaz céc gorí zettór salam firaiyé, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhure salam diyé. Salam diyé, Umor Faruk rodiyallahu taala anhure Wais Koroni salamor juab diyé. Umor Faruk rodiyallahu taala anhuye fisóttu hoó de, "Ó bái, onor nam ki nam?" Ar ekzone ekzone fusár loile ki hoó, "Onor nam ki nam?" De, "Añár nam Abdullah Ari." Abdullah mani Allar bonda. Añí uggúa Allar bonda ari. Wais Koroni yó sáda sida juab de de, "Añí uggúa Allar bonda." Ettór maze Umor rodiyallahu taala anhu formar de, "One Allar bonda de yían sóiyi. Onor maa bafe onor nam ki raikké hoijjé?" E hoi mottor Wais Koroni hoó de, "Añár nam Wais. Añár nam Wais." E hoi mottor Hozorot Aliye hoó de, "Ó bái Wais, onor loi hotá hoó de manúic ibá honnúa sinó né?" Ibá ehón bortoman musolmanor president Umor hoó de ibá. Añí honnúa sinó né, añí Rosulor Hoódde yattu gura di Fatema rodiyallahu taala anha ar zamai. E hoiye mattor waz goróne hazir. Dhorat. Tor maze Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bái, waz goróne dhora no foribo. Kini Allar dorbaror maze hát tuli dua goró zai, añára onor fisóttu amin hoibálla añára hát tuillám." Waz goróne hoódde, one musolmanor president, Rosulor, onor fuañti aiccí de íba, Rosulor zamai, Rosulor sañdo bái, íba círi Kúda, Allar bák. Onora dua dhoóñr dhoóñr bagor sóikkar maze ki dua gorítam? E hoiye mattor Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, tin din hoó no foribo bái, fúno tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam íba duniyaittú entekal óibar age añára duniyaittú hoiyé de, ó Umar de Ali, duniyaittú entekalor fore waz goróne de lói tuáñra íbare di dua saiyó hoiyé. Ó Arkanor musolman, waz goróne zibá Rosulore no deké, Rosulor uore iman ainné, illa manúc onor bade yó Umar ibne Ali rodiyallahu taala anhu Umar dóilla boro sahabattú waz goróne riyót zai dua saá foré de. Waz goróne nomaz beci foijjé de no, ruza beci raikké de no, tahajjud beci foijjé de no, tobligot beci somoi háraiyé de no, jihad beci goijjé de no, sirif maar hédmot goijjé de. Alhamdulillah. Maar hédmot, maar hédmotor duara tobka beci faiyé né hom faiyé? Mato na bái. Bái, خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Allar buzurg ókkole formadde, banda, dunu jahanor maze tuáñr kual bála óito mone hoilé, tuáñr bira far óito mone hoilé, duniyaittú nekkar boni tuáñttú duniyaittú ahérator maze nekkar boniyóre zaito mone hoilé, Allar buzurg ókkole formadde, ma bafor hédmot goró, ma bafor hédmot goró. Bái o dustó buzurgó, duniya yián táibo né Allah báñgi félaibo? Hé? Kiyamotor mat aibo né no aibo? Kiyamotor mator maze kissú manúc, bái o dustó buzurgó, hísab kitab sára, Allar rahmoti hísab kitab sára kissú manúc jonnotot zaibo né no zaibo? Zai zai manúc jonnotot zargói. Waz goróne yó edar bútore guliyóre jonnotot zaibolla zetó sar. Allaye waz gorónire mana gorí dibo, e waz goróne jonnotot no zais. Hotá buzí buijjó? Waz gorónire Allah mana gorí dibo de, hoçé no zais. Waz goróne Allare hoibo, Allah ki guná goijjí de? Manúc beggún zargói, jonnotot añí no zaitam na. Ettún maze Allah hoibo de, "Ó waz goróne, tui jonnotot no zaibi de no. Jonnotot no zaibi de, zai no faribi de, tore rukki de no, mana gorí de no." Kiyá banda, banda kiyá ekka suk di sa zai. Waz goróne banda kiyá suk di sa de, beci lokkó lokkó, házar házar, miliyon miliyon manúc jonnotot zai no fari tiyar óiye. Allah waz gorónire hoibo de, "Ó waz goróne, házar házar miliyon miliyon manúc zun jonnotot zai no fari tiyar óiye, um beggúnore tui waz goróne suwari gorónor duara jonnotot di félaiyo." Alhamdulillah. Yián óile tore jonnotot zaito no dite. Ze waz goróne lokkó lokkó maincóre suwari gorí jonnotot nizar. Beci nomaz foijjé de no, ruza raikké de no. Sirif har hédmot goijjé de? Há? E hotálla bái ó, Ma bafore honodin tui duk diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore duk no diyo, duk no diyo. Kiyamotor mathor maze Allah kema no goribo, kema no goribo. Buzá faijjó né hono hobo de, onorare buijjó né hono hobo? Buijjó né de? Ayo dustó buzurgo, onora eddur buzó saiya, eddur buzó ya. Añára ze dukkún báiyain wazot aiccí, onora hon sai, añárar loi ki Allah razi óile óibo, naki duniyai razi óile óibo? Bekkúne hon. Razi óile óibo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ól, tuáñrattú zodi Allare razi goitto mone hoó," Rosule formadde, "Ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid." Rosule formadde, ze fuar loi bole baf razi, fua ibar loi bole Allah yó razi, alhamdulillah. Ze fuar loi hon razi? Baf razi, hon razi? Mato na de? Bole, ei zaba añárattú Allare razi gora foribó óile, fortom hare razi gora foribó? Bafore razi gora foribó. Thík né bethík? Thík. E hotálla bái ó, aijja añárar loi ma baf razi né, ór óri razi? Hé? Hon razi de? Hé? Ór óri razi goró de bái. Yá gorí 3 dinor din loi ma loi no mato de bái. Beci boin asé, biya gorí ma loi no mate de. Beci boin asé, biya gorí baade bafore buijja dake de. Bafore buijja dake de bái, ma loi no mate de bái. Mone rakíba, mone rakíba, tin kisimor dua ferot nai. Ho kisim? Tin kisim. Azir di fariba né? Ho kisim? Tin kisim. Tin kisimor maze dua gorí din ferot nai. Ek nombor maze mozlumor dua. Ze zare zulum goijje, ayo dustó buzurgo, for example, añár bái Molana sáb añáre zulum goijje. Nahók añáre maijje tuijje noile añí mozlum. E mozlume zalemolla ze dua gorim, direct Allah kobul gorí felaibo. Subhanallah. Mozlumor dua ki nai? Ferot nai. Musafiror dua ferot nai. Musafir bolte Kutufalongottú manúic uggúa Dhaka giyé, Kutufalongottú manúic uggúa Baluhalittú manúic uggúa Sitang giyé, yé musafire, musafire sofor obostár maze ze dua goré ín ferot nai. Tin nombor maze fuaindolla ma bafe ze dua goré ín ferot nai. Buzí faijjó né? Ma bafe fuaindolla ze dua goré ín kobul ói zaibo. Etolla ma bafore no felaiyó. Ma bafore honodin tui duk diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Allah Rabbul Alamine kema no goribo. Ma bafore duk no diyo, ma bafore duk no diyo. Allah añára bekkúnore zeminor maze ekkán hotá aiccí, atikka yián hoilam, ar mouzu ín no. Bái o dustó buzurgo, Allah añára bekkúnore zeddúr fari eddúr ma bafor hédmot goríbolla toufik ata formok. Amin. Mone raikkó, ze fualla ma baf naraz, ítar duniyaiyo borbad, ahérato borbad. Ítar kiyó borbad, kiyó borbad de? Ahérato borbad. Etolla Allah añára bekkúnore ma bafore razi goríbolla toufik ata formok. Amin. En hoile bade kiyá hoiba onora? Huzur, onora waz cúni bekkún dusra foriba né aijjó. Ma baf ki jinis buzí faillám. Kintu huzur, añára bazi kiyáttu ma baf de nai, ma baf de duniyaittú furai giyé, keéngorí razi goijjó? Kiyór ma baf táki Arkanot, ar kiyór ma baf eçé aiyóre mori giyói. Ma baf de nai, keéngorí razi goríyo? E hoile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Zetaráttu maa baf mori giyé goi, itará sairgán ham goríba. Hon ham de? Hádir di faribá né báiyain? Hon? Ek nomboror maze maa bafor hók zodi óile adai gorí félaiba. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze maa bafolla beci beci sodka goríba. Sair nomboror maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosule formadde sair nomboror maze maa bafor dustó ólore, maa bafor fuañijja ólore izzot goríba. Maa bafor fuañijja ólore ki goríba? Izzot goríba. Hon ham? Allah añáráre zetaráttu maa baf asé, itarare maa bafore razi raikké jonnot zaibolla. Maa baf mori giyé de itarare e sairgán ham gorí jonnot zaibolla Allah beggúnore toufik ata gorouk. Amin. Ere bái o dustó, waiz gorónire sába hoibo né? Asé né? Kintu óiye de ba. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu uggwá beci boro sáhaba. Ziba Rosulore deki, Rosulor uore iman ani, iman loi moot óiye de uggwá boro sáhaba. Iba e rewayat gorer de, hádis or torjoma goijjum de aijja, inshallah. Añára fúni bolla toiyar asó né bái? Inshallah. عن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu rewayat gorer de hoó de, ek din añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz foraiyé. Ki foraiyé? Nomaz foraiyé. Nomaz forai baade, ثم أقبل علينا بوجهه. Nomaz foranor fore Rosul añárar ikká mutawajji óiye, añárar amne samne óiye. For example, yá zen onora añáre dekór, añí zen onorare dekír, eilla Rosul ó sáhabar beggúnore dehe fán gorí tíaiyóre boiyóre cúndor gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz fori salam firaiyóre sáhaba ólor amne samne ói, فوعظنا موعظة بليغة. Sáhaba óle formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din añárare nomaz foraiyóre, añárar samne óiyore, beci cúndor gorí, bála gorí waz goijjé, bála gorí waz goijjé. Ar nomaz fori baade añárare Rosulullah añárar samne óiyore, bála gorí ki goijjé? Waz goijjé. Ató na de? Waz goijjé. موعظة بليغة. Beci bála waz goijjé, balagot ola waz. Hoilla waz. Ki waz bola bái? Bála waz goijjé. Añára ei gorír waz. Añára gín bála waz náki hóraf waz? Añára gín bála waz náki foicár waz? Há? وہ دیکھو مکھی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدی مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ Daktar Ikbal rahmatullahi alaihi formadde, duniyar maze beci waz goróya asé, beci azan doiya asé, beci nomaz foróya asé. Ahéri zomanar maze nomaz foróya beci né hom? Mato na de. Nomaz foróya beci, waz goróya beci né hom? Mato na de. Furan bokta, notun bokta, cicu bokta, bura bokta, foicca bokta, huzur huzur hizab nai. Uiththé uiththé maiya bokta, uiththé bóle Allah dibo. Hone waz gorer? Mato na de. Maiya báinde waz no fúno? Asé? Maiya báinde waz gorer de. Maiya báinde waz gorer de kine? Amazi. Hái, bokta beci uiththé. Azan doiya beci asé, asé né? Fottí mosjidot maiya fañs wokto nomazot azan de, azan doiya beci, waz goróya beci, nomaz foróya beci, kintu sóhi bábe azan doiya, sóhi babe waz goróya, sóhi babe nomaz foróya, asé né homi giyé? Waz hoódde íbaye tiyalla hoódde, waz fúnedde íbaye nastalla fúnedde, waz diyede íbaye duniyar gorogolla waz fora diyede, thík né bethík? Mató na de. Waz ki de, judi mone zabe, waz ki de, salam alaikum de, bole, baba, bole, jini se bole, jini. Ar noile 2 gonta, 3 gonta, 4 gonta waz goríba de. Waz goródde bokta íbar sókotu faní nai, fúinne dunor sókotu faní nai. Asé? Mató na de. یہ کیا واز ہے؟ Eklas sábe waz goróya homi giyé goi. Eklas sábe azan doiya homi giyé goi. Sóhi kúcu huzu Allar dor dilot rakí nomaz foróya homi giyé goi. No home? Mató na de. Mosjidot bilak zoler. Bilak buli buzó na? No buzó na? Guzori guzori hañdi hañdi Allare foriyad gorer. مسجد مرثیہ ہے کہ نمازی نہ رہی۔ Marsiya mani bilak. Daktor Ekbale formadde, mosjidot bilak dóri dóri hañder, "Ó Allah, خرب اللهم كما خربوني." Allah, añí mosjidor dene bana de manúic ókkol tui uçán gorí fela. Añí mosjidor dene bana de manúic ókkol tui hálak gorí fela, dóngco gorí fela. Kiyá? كما خربوني. Ítara añáre dóngco gorí felaiye. Mosjid bani bade nomaz foitto no aiyé. Aileyó sizanar maze faijjola eban hoóñtte neribo sai táke. Nomaz Allah. Mati bari jodda. Nomaz yo. Imam sáb ke nomaz fore bole de, ekán to. Tin rakát ma salam firi félai. Ar rakát. Nomaz wa. Ekán no rakát. Balo alif. Balo alif rakát. Nomaz rakát. Kutualanga. Kukiya. Kutbazar. Morisa. Pansara Dala. Rail Road. Koksbazar. Holgorom. Korilla Bazar, Ramu Bazar, Fekua, Fedua, Fotiya, Sohor, Sitang, Dhaka, Kumila, Khulna, Josur, Silet, beggún horat. Bormat horat. Bangladecor, India, Pakistan, Afgan, Iran, Iraq, Kuwait, Dubai, Oman, Yaman, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, sára duniyar maze nomaz horat. Ecár nomaz horat. Imam sábe nomaz fore félai de horat. Fisóttu muktodi zedún asé, honikka en no hoó de, imam sáb de onottu nomaz tin rakát óiye no hoó. Zeén imamot, en muktodi. Zeén imamot, zeén dargó, en bargó. Zeén dargó, imam yó hoói no faribó, sair rakát diya, muktodi yó hoói no faribó, sair rakát diya, bekkún diya mari. Uttoror kunor kirkiri loi bole bura mikká uggwá manúic. Iba ei imam sáb, imam sáb de, onottu nomaz tin rakát óiye de. Muktodi aró bekkúne hoó de nomaz sair rakát óiye. Buraye hoó de horat. Tin rakát. Tui muktodi bekkúne bura ibáre sibi dóijje. E dada, tui kengóri hoibar zone tin rakát ói giya? Hoitam ne beçaiya. Hoó na, engori hoó de bole, hoó de bole, añí fottí ecár nomazor maze, añáttu sairgán duan asé de, sair duanor ek rakát de, ek duanor ek duanor hísab gorí. Aijja beça añáttu ho duanor hísab óiye de. Tin duanor óiye de, ho duan táki giyé. Yián loi buzí de horat óiye de. Fisóttu sónde sair gorí saá de horat óiye de. Mató na de. Tin rakát óiye de. Nomaz foriye beci ne hom? Mató na de. Beci, kintu horat hoón de hísab gorí asé de. Sair rakát, sair duanor hísab gorí asé de. Nomaz fori asé ne? Eilla nomaz foriya ókkol mosjide boddua gore ne no gore? Hé? Nomaz foriya homi giyé goi, azan doiya homi giyé goi, waz goiya homi giyé goi. Kiyá? Rosule sahabaye hoó de fúno. Ke sahabaiya? Ke sahabai? Rosule añárare nomaz forai bade añárar muúntu aiyóre, Ze bála gorí waz goijjé, e waz fúniyóre ذرفت منها العيون. Ze Rosulor waz fúniyóre añárattú sukor faní aigiyé goi. ووجلت منها القلوب. Rosulor waz fúniyóre añárar mora kolob zinda óigiyé goi, kolob seton óigiyé goi, kolob ziyada óigiyé goi. Buijjó né no buzó? Rosulor waz fúni sáhaba ókkolor sukóttu ki aiccé? Mató na ze? Kolob? Mató na ze? Kolob ki óiye? Kolob ziyada óiye, kolob seton óiye. Tóile ze waz fúni baade sukóttu faní aiyé, ze waz fúni baade murda kolob zinda, یہ ہے وعظ۔ یہ ہے کیا؟ Ze waz fúni baade zibá e waz goijjé, ibáttu no amol nai, ze fúne ibáttu no amol nai. Waz goijjé de ibá yó fozoror nomaz no foré, fúne de yó nomaz no foré. Buijjó né no buzó? Waz fúniyóre sukóttu ki aá foribó? Mató na bái. Ki aá foribó? Sukóttu faní aá foribó. Duniya yián hañdibar zaga né hañcibar zaga? Há? عیش عشرت کے لیے انسان نہیں، یاد رکھ تو بندہ مہمان نہیں۔ برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, tore Allaye ayaci goríbolla banai de no. Mane de duniya, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Duniya yián ayaci goríbar zaga no, duniya yián táibar zaga no. Thík né bethík? Thík. Há bái. Há Allah. Bái, ó dustó, waz fúni baade sukor faní ano. Waz fúni baade hañdo. Allah no gorouk. Aze aze de hañdi hañdi añára Allare razi no gorí noile. Háilla beinna kiyamotor maçot zai, koboror maçot zai, hácoror moidanot zai, pulsirator gáçot zaiyóre házar házar hañdile yó házot aibó né? Mató na bái. Házot aibó? روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں رلائے کیوں؟ Ene ekkán din aibó, ze dinot tui házar házar din hañda foribó. Ekka ekka hañda no, beci hañda foribó. E hañdibar age duniyattú hañdiyóre Kúdare razi gorí zo. برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, Allah tore Allar gulami goríbolla banai diya mone rakís. Allar gulami no gorí, elle belle mazi sokka kélai kélai, keram bot kélai kélai, federen kélai kélai, uáne belot tiya mari. Banda, mei Chelsea bol kéla zai. Banda, 1 tarík din sul haçi haçi ayaci gorí zindigi fura félai dile, mone rakís, mone rakís. Banda, ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, zibon bór cormindagi ttu buk gora foribó, buk gora foribó. Salam ayo. Rosule añárare ze waz goijjé, waz fúniyóre sukor faní aigiyé goi. Ze waz fúniyóre añárar kolob faldai uçí giyé goi, seton ói giyé goi. Kolob bedar ói giyé goi, dilla bála gorí añárare Rosule waz goijjé. Waz gorí felonor fore, فقال رجل يا رسول الله. Etún maze Allar banda uggwá ki aiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا." Bái ó, bái ó, dustó buzurgó, Ze waz fúni sobor bani aiyé, ze waz fúniyóre kolb seton óiye, ella bála gorí waz gorónor fore, uggwá sáhaba tíaiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, one aziya ze waz goijjó yián de onor ahéri waz, Allah. Aziyar waz onor enke cúndor óiye, onor waz fúni sobor bani aigiyé goi, onor waz fúni kolb seton óigiyé goi. Óite fare cáyod ya Rosulallah, yián onor ahéri waz, Allah." Hakikotor maze ó bái, ze nomaz forir, yián añár ahéri nomaz mone gorá foribó né no foribó de? Mató na bái. Aijja añára waz fúni de yián añár óite fare ki waz? Mató na bái. One, óite fare, óite fare. Aijja waz gorí añí górot zaiyum boi, onora zar zar górot tumi zaiba goi. Ekká netti de de, molokul mout aiyóre, ar foran nizai ki fare ne no fare? Maikká telan gore fozoror maze, folana moloi sahab Abdur Rohim bole mori giyé goi. E hoi elan gori, onora bekkún jonaza zaiba de. Ói no fare? Are, ar mout kotó to biccár nai. کیسے کیسے گھروں جانے موت نے، کھیلے آ کتنے بگاڑے موت نے، mout. Ze moute beci binare rot fuai felaiyé, ze moute mattú ziyóre juda gorí felaiyé, ze moute babottú fuare juda gorí felaiyé, ze moute ustadore cagirittú juda gorí felaiyé, e mout fottek zonolla aibó né no aibó? Hotónot aibó? Hotónot aibó zana asé né? Há? Óite fare. Aziyar boiça ibá ar ahéri boiça. Allah, الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Añára aró hoitá de. الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ Huzur, añárar ahéri mulakat, الوداع، الوداع, zogói, zogói. Añára añí hoiyum de, الوداع، الوداع ہو رہنے والے، الوداع۔ Ó bála malik, KMW tajor gudi bayan óile, añára añí الوداع، زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Hayator maze Allah mouka dile abar dol óibar zombe, ar noile dol óibar nai. Thík na bethík? Thík. Allah bái, dustó ar buzurgó, moutor fiyala fiyóre ze koborot zaiyum, e kobor yián ekelar gór né naki fuañijjar gór? Mató na de? Há? Bái, dustó, ze fuare yar 10-12 din agottú Idor maze Malbiri sentar bidai ek gimni gonji gat diyai, cúruwa longi binai Idor di belai cúndor sai di fut. Ze fuare maze 5000 tiya dóri private kosá di fonná forai di fut. Añí mori gile goi, añár fuaye añár koboror maze zaiyóre ziyarot goraito zaibo na, fuañijja dito zaibo na? Mató? Zaibo na? Ze bibire dine din bór de hísab gorí, raite rait bór nai di di gorí ora. Tiya hamaiyóre ze bibir golar maze baiya loi di, ze bibir holor maze sair holor sairgwá andi loi di, ze bibir hanor maze earring dhukai, ze bibir ator maze goldor kolaror gori diyai, e adoror bibi añí morile Allah fatiya goraibo né naki zamai ar gola bolaibo? Ar kiyó no, honikka no zaibo koborot, añáttu kita foribo? Mató na de? Ekela táikkum de, dukko sukkor hotá buzaibolla honikka asé né? Nai. Dukkor sukkor hotá ele buzaibo hare. Ki loi zaiba ó ma bon nana jagore? Ki loi zaiba ó juwan nana jagore? Ki loi zaiba ó murubbi nana jagore? Hábbi suye azab goille suraibo hone? Ki loi zaiba nana jagore? Meçir bisan, meçir Koboror maze uottún beçi, tolottún beçi, danottún beçi. Ze koboror maze lait nai, fen nai, ze koboror maze balur nai, bisar nai, fari nai, tulur nai, gadi nai, kuriyar bol nai. Asé? Nai. Há? Nai. Zolme jawab-e baba sirhana kya hai wa? Roshni tak nahi pek balke bhuri aagha. Ó kobor, ze koboror maze balur nai, kombol nai, ze koboror maze fuañijja nai, bibi nai, ma nai, baf nai, ze kobore niti dak mare, rana baitul wadati, añí ekelar gor. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Thík. Añí dustó koborostan dawottu. Hána maze yar fundi. Fezor maze bái bou, Apple, Realme, Samsung, iPhone, fezor loi. Yar fun hána di, Mera Miya, Ulla Miya, Suna Miya, Idris Miya. Natok sári di di, koborostan dawottu. Maldini sendal matá matái, cúru alom nini di. Sendal matá matá zor gori bái, monot asé né? Ana baitul wadati. Kobore dak marer, añí ekelar gor. Kiyór gor? Ze koborot no zai fariba né, zaga foribo. Mató na bái. No zai honikka zai fariba né, zaga foribo. Ze kobore nobire bosuri no de. Ze nobire Allah duniya banaiye, e nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyat táiba dine zaga foribo. Há? Ze nobi tái no fare, zaga foribo. أفإن مت فهم الخالدون. Allah forman de, banda, ó nobi, one mori gile goi, tara tái faribo né, zaga foribo. Zaga foribo, tái no faribo. Zaga foribo. Mone gora foribo de, yián ar aijja ahéri din, yián ar aijja ahéri waz, yián ar ahéri nomaz, mone gora foribo né no foribo? Há? Gora foribo. Añí dustó, dure dekó de azab. Allah forman de, إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Allah forman de, tuáñra dure dekó de azab, Allah hañsé dekír. Hañsé né dure de? Zaga foribo de, hañsé né dure? Hañsé né na? Hétolla bái ó. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore sahaba ókkole forman de, "Ya Rasulallah, one aijja ze waz san goijjó yián, onor ahéri waz Allah." Buijjó né, no buijjó? Buijjó né, no buijjó? No buzó Allah bái. Onor ki waz Allah? Ahéri waz. Ahéri waz Allah. Ya. Huzur, onora Allah telebicon loi akka gori hoó na ze, e no hoó, mató na ze. Ami sab to bout durottu aile, ibare 3 din bade, mahallattú zaibar agottú, mahalla wala dóri gori ki hoó? Ami sab ze onora Allah no faiyo bolla, akka gori hoó na ze, onora no hoó, mató na ze. Huzur aile ze, huzur onora Allah no faiyo bolla, akka gori hoó na. Yá, yó, Rosulore sáhaba keram ókkole forman de, "Ya Rosulallah, one ze aijja waz goilla, yián de onor ahéri waz or dóilla lager. Ahéri waz or dóilla lager, onor waz ar funi fari né, funi fari. Aijja funiyóre beci gom lage, ar ekka gori hoó na, fosina. Ya Rosulallah, one ar ekka kissú nosiyot goró na." Aró ekka kissú nosiyot goró na, buzó né no buzó? No buzó Allah bái. Aró ekka añára one kissú ki goró? Na, mató ekka badi. Dekó ki goró? Aró ekka añára one kissú nosiyot goró na. En hoiye moddor Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e forman de, فقال أوصيكم بتقوى الله. Allahu Akbar. Rosule forman de, "Ó mor ummot ókkol, Tuáñra zetó more nosiyot goríbolla arzu gorór, formaic gorór, request gorór, tuáñra zetó more wosiyot goittó, nosiyot goittó, añí tuáñrare wosiyot gorí tuli fúno, أوصيكم بتقوى الله. Allar nobi formade, ó mor ummot ókkol, añí tuáñrare wosiyot gorír, nosiyot gorír, kiyór hoór na? بتقوى الله, Allare dóro. Hare dóro? Nobiye waz gorédde, nosiyot gorédde, bacca, hare dóro? Mató na bái. Hare dóro? Hare dóro? Hare dóro? Hare dóro? Allare dóro bóle, بتقوى الله. Hare dóro? Allar tokwa, Allar dór dilot rakó. Allare dóro. Allare dóraile keén de? Añí ummot siyan fúrai dim. Beci deri no óibo, incállah. Fúni faribá né de? Kini deri óibo háli. Faribá né de? Ayo dustó, hare dóro? Hare dóro? Allare dóro. Allare dóraile keén de? Jalaluddin Miya hoódde, هر که ترسد عذاب تقوا گزین، ترسد از وی جن و انس هر که دید. Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi baza fere gore, ze maiyafua morotfua bóle Allare dóraibo, ze maiyafua morotfua hare dóraibo? Allare dóraibo. Tamam duniyar jinnat, insan, jinnat, insan, haiwanat, nabatat, jamadat, murar bak baluk óite, doriyar mas kucce óite, duniyar insan óite, jinnat óite, tamam duniyar siddhi beggúne manúic ibare dóraibo. Ze hare dóraibo? Ze Allare dóraibo, ibare duniyaye bacca hotá. Ze Allare dóraibo, ibare hone dóraibo? Mató na bái. Ze Allare dóraibo, ibare hone dóraibo? Duniyaye dóraibo. Thík na? Mesal só, onora arekka mesal dim. Fúni bála tiyar asó na bái? Incállah, onora no loriyóre no zuri fúno diyan ma dhonnobad. Allah onorare jazaye khair douk. Amin. Allah onorare fúna mutabek amol goríbolla toufik ata gorouk. Amin. Farim na bái, incállah? Incállah. Farim na bái? Ayo, dustó, añára Ruáingalla fozoror nomaz hoto rakát forer? No matiba? Ín añára adot óiye, no zani de zani félai bolla. Hoto rakát forer? Zuhuror nomaz hoto rakát? Asóror nomaz hoto rakát? Mogoribor nomaz hoto rakát? Ecár nomaz hoto rakát? Thík na? Añára ze hoilam de fañs wokto nomaz, fozoror dui rakát, zuhuror sair rakát, asóror sair rakát, mogoribor sair rakát, ecáror sair rakát, 17 rakát óilo. Hoto rakát? 17 rakát nomaz añáralla ek dinor ek jumai den forer. Héndilla, onorare añí yar age hoilam de, sáhaba hoilam de, zune Rosulore dekí, Rosulore iman aní, iman loi moot óiye, sáhaba ókkololla yó de nomaz 17 rakát forer né? Nomaz hoto de? Ítaralla ó de 17 rakát né forer dile? No balla. Mesal, sáhaba ókkolor bútore Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, zibá nam dóilam onorare. Hozorot Umore yó ó de fozoror nomaz dui rakát forer diya goijjé de né? No balla. One, Hozorot Umore zuhuror nomaz hoto rakát óiye de? Hozorot Umore yó asóror nomaz hoto rakát óiye de? Hozorot Umore yó mogoribor nomaz hoto rakát óiye de? Hozorot Umore ecár nomaz hoto rakát óiye de? Añára zendilla buijjí Umore yó One, no balla. Añára ze Kuran fori na, íba loi Hozorot Umore hoijjé de íba loi kemiyo ne nemiyo? Na mile. Kemiyo be, nemiyo bo bo. Hodoilla? Matá na de. Añára hoijjé de kolima íba loi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára kolima hoijjé de berai bunne na? Na bunne na. Ekka dhoóñr gorí foró, sóti ar dá gorfan, zuani zagoban. Ekka dhoóñr gorí foró, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára ze kolima ó buijjé, íba loi, Hozorot Umore buijjé, íba loi, kemiyo ne nemiyo? Amate. Tutura kuala. Tutube. Hodoilla. Mane de, no de, Romzan ruza añára hoba foroz. Hodún tuáñra añára na? Hodún tuáñra 40 na? Hodún hoba? 30. Aiyó de, añárattú suk hoba? Hodún tuáñrattú sairgwá na? De? Añárattú dat hoba? De? 32. Hodún tuáñrattú 40 na? Hodún tuáñrattú no hoba? Hodún tuáñrattú ade dengi ol hoba? 10. Í waz buzó de né buzó de? E 10 hoile kono? Ade dengi ol hoba? Hodún tuáñrattú no? Añárattú no? Tóile bái o dustó, añára loi umor loi bekkín hodoilla? Eddoilla. Kintu Hozorot Umor hoóde ibáre duniyaye kakka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Amar dhoraiyé de? Allah billah. E kafer mucrik Yahudi Nasara hoódde ferot bar óiye de Hozorot Umor nam fúni de. Buijjó né, no buzó? Ekka ekka dhoraiyé, beci dhoraiyé. Añára agottú añára Aziz Sulaimane waz goijjé de, sócca no hotá no hoó. Sócca no, añára ekka ekka ducmon, beci ducmon. Íte ekka ekka barik né beci barik? Sócca ne insánore gumra gorer. Ekka ekka hóram né beci hóram? Duniyaye Hozorot Umorore dhoraite dhoraite sócca ne dhoraite de. Are dó dhoraitó de. Mató na bái. One dó dhoraitó de. Misal, rasta loi Hozorot Umor gosí mikká zar giyé. Unti AWMSF or hospital or inti, sócca ne mikká aiyé. Bout durottu táki sócca ne Umorore dekí. Ene dat fari. Sendal tendal felai, dein tein no sai de, duwa kula, duwa kula no sai. Dak fari duri dai, bout durottu fakka gile udda udda gamere de kure kure. Itar ofisor maze aiye de, ki nai? Sendal nai, dak, ba foro nai, haram oiyo. Gamare se buli aiyé ofisot. Itar ofisot itar escort nai? Amar to asé. Itar munturi nai ne? Asé. Itara dekiyóre itar, to sócca ne itar president ne public? Sócca ne president ne public? President no na? President ofisor maze aiyé de ki sára? Sendal sára. Sendal sára gamare se udda mudda. Ehano ehano ibu. Te tuno maze itar escort ókkol, itar no buzó bálla de nun cúre asé de, une itare hoó de, one bú añárar tamada ji, one bú añárar president baade, eilla sendal sára udda mudda gamare se ofisot golo lage, in córe ki kace are fa. In añárar beizzoti no na? E hoile sócca ne hoó de bóle izzot mara hoó de, forane lottai de cúkuriya adai goró. Forane lottai de, ha? Kiya, ami aijja dikká zai, ki hon aiyé de? Mató na de? Umor aiyé de, Allah bile, kutuare mari gele to de. Hone dhoraiyé? Mató na de? Hé? Duniyaye dhoraite dhoraite Umorore hone dhoraiyé? Hozorot Umorore dhoraiyé de. Fozoror nomaz sair rakát óiye de ne? Hé? Hozorot Umorottú dat 40 de dhoraiyé de ne? Hozorot Umorottú suk sairgwá de dhoraiyé de ne? Hozorot Umoror hátor maze AK-47. Banda hoór, banda hoór, só foijja pistol, banda hoór, no foijja pistol loiyé de, Umorore dhoraiyé de ne? No, ki dhoraiyé de, Umorore ne? Hozorot Umore Allare dhoraiyé. Are dhoraiyé? Allare. Hozorot Umore ekka ekka dhoraiyé ne, Allare beci dhoraiyé? Allah, kitab ot to jawab ase. Sukor fani aibo. Hozorot Umore hoó de, ó Allah, Allare hoó de. Ratiya. Háli ele motor hoó, tuáñra Allare hoó de, ó Allah, tui añáre murar gas banati buli. E gasore ara hoci siriyore, totta banai raikko, fura gaitam boi. Allah, tui añí Umorore duniyar mas banati buli, maince saiyore, telot diya belaito, fura gaitam boi. Allah, tui añí Umorore gator fiñara banati buli, maince uriyore mori zaitam boi, fura gaitam boi. Allah, tui añáre tiyara no banali, mas no banali, gas no banali, insan banali. Allah, tui insan banaiyós, banaiyós, insan añí añár mar feçottú boiccós. Fecca dal óiyore mori giyé, mui furai giyé goi. Allah, ói boiccós mani firot loi mori giyé, mui furai giyé goi. Allah, yá yó no mori. Mas kom gura táite, mar feçottú óiyore ekka ekka nonaiya nonaiya óiyore gura táite. Fonjá fonjár fúañti bilam mani sóol sorai di gilam de. Há? Goru sorai di gilam de, bage hái felaito, ma maga furai giyé goi. کاشے کہ مادر نزادی مر مرا، یا کہ باشیری بخوردی در شرا۔ Allah, añí morore bilam mani goru sorai di, sóol sorai di gilam de, bage hái felaito, furai giyé goi. Mar feçottú no zam, bout bála accíl. Gasot zam buli siri felaito, bout bála accíl. Allah, yá insan ói dóñr ói. Allah, tui añáre jahannamot dibi né, mori dibi, mori dibi. Allah, tui tore beci dor lage, beci dor lage. Hare dor lage? Mato na de. Allahre dor lage. Mane, mato na de. Tumore Allahre dor lage. Umorore duniyai doraite doraite hone doraiya? Hone doraiya? Cóitane doraiya. Dorai né no dora? Há? Ayo dustó, aijja añára Kutub Alom Banwali, Tengkhali, Hakimara, Jamtuli, Cemlara, Samar, Gulsbran, Ali Ali, Leda, Mujili, Zadi, Murajal, Bagan, Nasirabad, Dundunna, Basan cóoror maze ze 12 lak nibala Rohingya ókkol asé, añárare duniyai no dora, no dora, añár góror bou aiyó añáre no dora. Añára duniyai no dora, ete no dora, hono no dora. Na mate wa. Ar insa mai do añáre lolo bucha bucha. No dora, dora né? Añár bou añáre dorai dile añáre tute mati do na. Ya aksar bestor kempor maze maiyafuainde nizor suami ókkol loi tutai mate né, tutai mate? Mato na de. Morot aise rag gori mosjidottú no neile aram óiya. Eto lamba bou kor maze 53, 40, 93, 3 what? Hé, tui hore hon? Tui hore de, añí mui aise rag gori neile giya. Har hai. Hone hoó de? No mate hoó. Ín añí hoódde, amma né amme? No mato kiyá? Bái o dustó, giyé gorot, giyé gorot, hindu emergency kella de abar aijja hono kora tuli hame zaibo niki? Hé, añí hame zai no zai tuli ki sai gele minit bazai no debo. To kella de aiyó de, kella ne? Hé, Selina de chirgin bát, wa de chirgin salon, horiyar gin sobji, fuain honna tuare diso ne, añí zai goi. Iba hone zai de? Amar to. Hone zai de? Zara ene? Hé? Allah, Allah. Tui maiyafuaye suami loi tutai mator de gairot asé né? Asé né? Nai. Añára tuáñke hoó de, buzó? Tor maye tore zal moris keno diya niki? Ene hoó no? No mato? Zal moris de dud kemon sino né? Ó bái sába, no sino? Kurar maze kintu kemon no sine? Bekkún mori zai de. Ki moris? Dud moris. Zal moris zodi 10 dile, dud moris maze sara hodún diya fore? Bala diya fore. In zal nai. Añárar Arkanor ma boin ólore, añí zeddúr foijjonto lela, suren, saisi gori bagi, añí hoijja no, na bagi no, no hobo. Añí zeddúr bagi dule onore, no buzo Allah zanai dite, añí zeddúr foijjonto buzzi, añárar Arkanor ma boin ólore, añárar Arkanor ma boin ólore, añárar Arkanor ma boin ólore, Arkanor ma boin ólor ma óle zal moris keno biya, in dud moris keno maiya boin óle Allah. No biya, no biya. Beto buli, añára maiyafuaintú gairot táito. Ki táito de? Iya gairot asé né? Nai. De? Nai. Kiya en hole tiya? Kiya en hole? Tiya. Kiya hobar na? Ar ojon. Añára decót táite. Uni ki dini go? Mina bazare gai gori boro mori giyé asé. In maik mate né, maik no mate to. Maik ola bemale. Bema. Ekká ei, ya, oye. Bái o dustó ar buzurg. Hello. Aka, aka tulo. Kúb gorí diya, ki gorí lamar diya gorí de. Kiyá hoilé? Amar baba. Ei hoilé añí onor hoilé kiyá hoilé? Añárar decót táke, añáráre Ebbe ki óiye, ebbe ki óiye? Añárar decór maze añára gorib ói, tuañgor ói, zeddúr gorib óiyum óiyum, kintu añárar decór maze añárar fottek góror maze zoli accíl né? Accíl. Mató na ze? Accíl. Zoli kiyólla dilam de, sur no goríbolla? Kiyólla? Maiyafuaindór? Maa boinaindór kiyólla dilam de? Hé, 2012 maze no buzó, cónto tin mar óiya aiyóre, zoli zakka de to tuli felaito hoiye. En godo mana kini añáre? Zoli zakka tuli felai ne? Hone? Zalem óle. Zalem óle zoli zakka tuli felai tuli taimot. Zoli dile bade terfal dilam ne? Mató na ze? Hala terfal óile oza dilam ne? Kiyólla? Terfal di diya nolla, bout ke fira do hái ne? Fira hái ba ami yó, ítara zeton táke eton terfal no fele ni, ítara gele moto abbare ki dilam? One, kiyólla dilam de? Fordalla, maa boinaindór izzotolla, thík ne? Eilla izzotor maa boin. Aijja ede aiyóre 8 bosóror bútore forda asé né? Nai. Nai. Mató na ze? Nai. Forda félai diyé de óile, forda félai diyé diyé hone hoór? Ikká soóde, añárar decór maze Mongdo, Busidong, Rasidong, tinú murur hotá hoódde, bec bák tinú murur manúice dal de tolla, ikká hotá no hoór, ikká soóde, añárar hono murur maiyafuain, hono góror maiyafuain marketot geil né? No za. Hé? No za. No za hoile misal last to aiyé diye ya. Hoto ekzon maiyafuain, dui ekzon zaito bazarot. Inore añára ki bála nozore saitam naki hóraf nozore saitam? Hóraf nozore saitam. Mar baf tin rete maiyafuain bálla buzá. No hoito naki? No mato kene? Tóile añárar maiyafuain honodin bazarot geil né? No za. Besa kina goijjil né? No gore. Goijjil né? No gore. Ho, bekkún ho. No gore. Goijjil né? No gore. Aijja ede aiyóre 8 bosóror bútore Allah dile añárar maa boin beci torki goijje. Añárar maa boin beci thík dengot foóñiccé. Ki? Allah dile añárar maa boin enne duan bezer. Bezer né? Amar dorkar né? Duan bezer, bezer hone? Mutul Alom Balu Ali, Teng Ali, Nawal Nila, Teknaf, baade Ukiya, Butbazar, Morisa, zaite zaite Koksbazaror banijjo mela de somudro. Banijjo mela hoile sino na? No sino? Dekbe no sino na, dekbe de. Banijjo mela ki diye na, no sini. Edin Ettefak Said ek kame Koksbazar giyé de, añára Hayes gari loi giyé. Te driver forom silo, te añí boiccí. Te driver añáre hoódde, "Bái na, ere Koksbazar mazé banijjo mela hoódde ki?" Hoódde, "Añí no sino, añí no sini." Hoódde, "Aiyó de, hoódde gúrai loi giyé." Hoódde, "Ine ye banijjo mela." Añí de ko, hoódde, "Ere ine de ar dekí." Buijjó né, no? Buijjí. Allah dile añárar maa boin torki gorí, banijjo mela zai, somudrot zai, boli baijja marketot zai, kutu wala lamar bazar zai. Morot fuaindór dekka ar de né naki morot fuaindóre dekka de de? Namaz de de? Hé? Morot fuaindóre dehá de maa bon torki goijjé na? Há? Zoli zatkani rakílam de maa bon. Terfalor tani, terfalor bútore rakílam de maa bon. Terfalor bútore rakí bóliyóre fira háilam de maa bon. Akká bozorot zaiyóre marketot neeli. Morot fuaindóre dehá de maa bon ókkole. Kompiutaror duanot zaiyóre, kompiutaror gagiyé di boiyóre, Mera Miya, Ulla Miya, Suna Miya, Idris Miyar natok ól. Kompiutarottu sai sai bóri lodde, gura de ibá beci cúndor, ibá beci gúm de bóli hoó, bóri lodde maa bon ókkole. Dui, tin nomborot zaiyóre, Allah dile añárar maa boin ól torki goijjé. Facebook, YouTube or maze añárar maa boin ólor sóbi uiththé né? Hé? Mató na re? No uçé? Hé, nasódde Facebook ot, YouTube or maze nasódde. Fona fona gan goiyóre gan maze tor sóbi di házar házar maiyafuain, házar házar morotfuain tore saádde. Gairot asé né? Nai. Zal moris kebi óiye né naki duita moris kebi óiye? Duita moris kebi óiye. Hé? Ar hodún onora? Ar to horbela gori bokta. Fúniba né? No fúniba balla? Kiyá bái? Hé? Nizor zér fuaindóre Malaysia di beçá maa boin ól, baf báiyain ól. Malaysia di beçá zér far fuañti, zér far baf asé né? Nai. Bái asé né? Nai. Sasa asé né? Nai. Gela asé né? Nai. Nana asé né? Nai. Dada asé né? Nai. Hon asé? Nai. Hon asé? Hon asé? Dalailla asé de. Hon asé de? Dalailla hoó de ibá bilai né naki undur? Hé? Bilaittú fuan amar haram né halal? Hé? Ore Allah, bilai, bilai, ar boi fuan amar nahá. Nahá de né no fa de? Táile suri mazor gual ói, domdoma tumi tin din gom nalame de. Bilaittú fuan amar haram nai. Dalailla, saddari furaiya óliyo, matá mari fori óliyo, no buzo kuala mari zor óliyo, ibá bilai né undur? Bilai. Hé? Bilai. Ibá hotinga bilai? Amar dewa. Hotinga bilai né zirba laga di, Malaysia di beçá, de zirba di ki óiye buinna na? Tuáñra mor wakiya. Añí fúnniyo na, fúnniyo na, no. Zerba foóñsiyóre, maa baf loi hotá hoiye, hotá hoi baade, zerba boro boinor zamai, boro boinor zamai ibá buɗo ói giyói, bodda ani. Bodda. Hotá ani tobodda, tobodda Allah ta hotá hoiya. Eno maa baf hotá hoi bonari diya. Bonari diya, bonai zerba Malaysia tu baade bodda. Tui bonai óile tor loi honodin moskari no gorí. Ar bafor moto tore somman goijjí. Abar Malaysia zodi yiánor gótona, ar tui tore ekkán fua goré. Ar maa bafore hoói di. Maa bafore añí hoói no fari di, corme tore hoiyum aziya. Bonai hoódde hoó sai dilo, boin hoó sai, en hoiram maiya boi hoódde dulabái. Ó dada, añí gottú neilé Malaysia more zalla fataiye, tara to foóñsibar age age. Ar ze izzot dori óiye, ar ze beizzoti óiye, ar gaa maze ze izzot dori óiye, ar honíkkare hoibar nai. Kintu ar ze maa baf are Malaysia di beçaiye, ar maa baf duní zonore kiyamotor maçor maze Allar muúntu asami banaiyum. Izzot nilam beselam besóde maa boin ól. Marketot zaiyóre uddá solodde maa boin ól. Bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin añárar maa boinindóre izzotor sáte fordar bútore tákiyóre cúamir etaat goríbolla, cúamire izzot goríbolla, cúamir hotá manibolla Allah añárar bibi aindóre toufik ata formó. Amin. Deri zagói de 12ta bazi zagói de, bái. Moitte ekta mon no bái. Bái o dustó buzurgó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure dhoraite dhoraite, honótte dhoraiyé? Añáráre no dhoraite no dhoraite, honótte no dhorar? Bibi to no dhorar. Allah añáráre waz fúna mutabek amol goríbolla toufik ata formo. Amin. Tóile bái o dustó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure duniyai en gorí dhoraiyé de kiyólla? Allah dhoraiyé de kiyólla? Aijja añáráre no dhorar de, añára buzí. Bái o dustó, ke sóo? Iyan foór né andár? Eriya musa asé né? Nai. Faran fuk asé né? Nai. Tella sura asé né? Nai. Ehón lait tún mari dile asé? Aibo né? Asé né? Aibo to aibo, hono. Foór asé né? Nai. Foór maze faran fuk kore? Fatta sere. Kore sere? Fatta sere. Musa ka? Foór sere. Tella sura ka? Bera sána. Andár óiye mottor, fatta sere, faran fuk neeli. Gaga gura báiyore koboribolla zaga tuwate zaga no far kiya, emni kiya longi, longir uore gonji, gonji matár sul, kobori no fare re, tuwate tuwate zaga báiye de gordanat. Gordanat e gutur gutur kobore de, hone? Amar dorkar, faran fuk kobore. Bade kiyó mor no buli buli. Utaiyóre bade bati maille mottor, faran fuk aste gori foór faiye mottor, hore boille? Hór tole boille. Thík na? Tóile faran fuke aiyóre foóribar cómot hóbor diye né? No de. Hóbor sára foóre hone? Faran fuke ki óile? Ar ói mone óibo na, tui ki óile? Andár óile. Yar fore hór sera kinde musa wa andár ói mottor aiyóre hóbor no di no foóre. Age aiyóre gaga gura beraiyóre, hanoriyo taiyóre hoódde, "Mamu, ngala nibi. Mamu, ngala nibi, añí aiccí." Aiccí hoiyóre hóbor di hoóre, hoóre hone? Musaye. Keén óile? Andár óile. Keilla dura neile neile fori no fare, romazgán birbira. Gaga gura? Aiyo, bacca guri hoi zon lage. Aiyo, dustó buzurgó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu foórot accíl na andárot accíl? Mató na ze? Allar doror foórot accíl. Hozorot Umare Kuranore sinat loiya, Kuranor foórot accíl, dormor foórot accíl, Allar foórot accíl. Etolla bái o dustó buzurgó, Hozorot Umarore dui thinga teilla duraye, dui thinga faran fuke, dui thinga musaye aiyóre fori faijje né? Mató na ze? Ahéri zomanar musolman. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allar dorbarottú félai dibo lage, no bóle. Kuranor foórottú duri giyé goi, dormor foórottú duri giyé goi, Allar doror foórottú duri giyé goi, musolman andárit duri giyé goi. Kiyót duri giyé? Andárit. Andárit duri giyé goi. Sokka kelar andárit, bol kelar andárit, geramot kelar andárit, tas kelar andárit, no bóle Allah de, bái o dustó buzurgó, báiyore báiyore zulum goron andárit, báiyore báiyore kidnap goron andárit, báiyore báiyore suri goron andárit, báiyore báiyore dahati goron andárit, báiyore báiyore hasod goron andárit, báiyore báiyore kidnap goron andárit, báiyore báiyore hotta goron andárit, foijjé né no fori? Aijjó ken abazi? Aijjó ken? Aijjó ken báiyore báiyore zulum goron? Aijjó ken zulum? Bái o dustó, ettór maze andárit duri giyé goi. Añárar ke sóo, añí foijjonto hotá buzá óibo na, ekka buzá óibo bái, ke sóo? Bái o dustó buzurgó, ehónor zomanar musolman kolimar foórot asé né? Nai. Kuranor foórot asé né? Nai. Allar doror foórot asé né? Nai. Dormor foórot asé né? Nai. Nai de to andárot né foórot? Andárot. Andárot óiye mottor dui thinga faran fuk neille. Kafer, mucérek, Yahud, Nasara, añára Bormar Cán, Cék, Pecán, Kei, Mue, Bama, Yekan, Daina, Ta, Mu. Zeto dilla zat ókkol asé, beggún hotínga faran fuk? Hé? Dutinga honan buk neille né? Ato na de. Musa neille né? No neille? Arkanor maze duwa ar ducmon asé. Uggwá horan buk ar uggwá Musa. Thík né bethík? Horan buke hobor no di hoóre. Aya dustó, Musare hobor di di hoóre de. Meillo tala. Bingladane kui miro lara Bengali lumiu. Hobor di di zulum gorí din. Bái, huzur, tar buzurg, ekmatro andari tojire tolla. Andari tojire tolla. Incáallahul azim, Allar dor samne rakí, Kuranore sinat loi, no buzurg, Kuranore ki loi? Kuranore sinat loi. Bái, huzur, tar buzurg, hañdor maze lamba loi, kendor maze bacca loi, zettor maze foór maze neli, uzar loi neli, zettor maze durai lorai loi zai, dutinga horan buke de dutinga, bái, Musa di tella gurattú gat dola nuriba. Incáallah. Foribo naki no foribo de? Aijja bái, huzur, tar buzurg. Ar buzó, hotá buzó né, no buzó né? No buzó né? Te arekka bar buzó né? Fúni mane de? Bata bazile hoiyo. Bata bazile hoiyo. Há? Ar foilla de razi zamai. Hábe som moloiyo. Ful tula tuli ói giyé. Nize golla mute ek mac thaim asé de. Eto dinor maze zodi notun zamai, ar hoilla de razi zamai, ar tui zodi beraite zaibi buli hoile, no buzo, ze ó beraite za, e ó maze bekkín furaiya asé de hoile, izzot beci goribo né hom goribo? Matá na de? No goribo de? Zamai hobor di 53409331 maijje mottor, no buzo, dóri rohta jai, onor beraite aiccí. En hobar fúañti fúañti zamair ailla fuar ata ekbar só hátó di berai. Só hátó ekbar di berai dóile, hóbor diye dóile, uitará bekkín redi né unready? Redi. Redi bekkún. Bekkún redi gorí, baade zamai foribar fúañti fúañti geidor maze yó fuaicé de, yó fuaicé tiyari. Yó fuaicé, yó fuaicé dura na mile. Ala de hali tiyari. Geidottú dulabái foribar fúañti fúañti. Dulabái, assalamu alaikum. Ahlan sahlan marhaba. Khush amadid. Very much, so much. Thank you. Lai lai le le temme kusubai. Bara diye salam salam di. Dóro nige sande sonu tawa. Sonu tawa buli buzo na? Na buzo na. Ene nilor fari. Allah bele bek si Bangladesh made in India. Yar fore Speed Tiger, Coke, fanir botol ene bekkún fridge. Yar fore hána ene hi miudu. Goru gusso, soro gusso, muso gusso, kura gusso, hojor gusso, holo gusso, bappar gusso, juttar gusso, feijar gusso, ere kura mas, goru mas, datina mas, no buzo, gulla mas, baila mas, sala ija, saga ija, samma ija, bodar ija, tenga ija, beki kura ija. Háibe bade nani diye de, samat bade Allah turmus. Ram kuram haram de dudu hobor. Yar fore apel, musumbi, boiya cúndor cúndor di angur tol di. Yar fore hái uçí no tole ói de arame super kofi. Rich max. No buzo? Rich happy. Bar gori di. Hala. No buzo? Hala adale kula biye diya theba fuarile misti fan di zamaire hábai. Itar ma baballa dui pak. Só fakki ar hankar bani loi, só fakki ar tak bori salon bad di. Si special hait gari loi zamaire banai di. Ekka ekka gini beci izzot. Ella izzot te zabe tumi tar birik ki dubo di. Birik ki dubo fañs tor ari. E fañs tor mane di din ala mane beni Bangladesh ekka to nai. Lekin pori na. Sarkar dide mal dini, longi dide suru, longi dide gigini, cosma dide police, gori dide Samsung, har dine gar dini, za. Izzot beci óiye na hom óiye? Héilla izzotor zamai, hobor no di, saiya, hobor no di, añí hoódde hotá gom gorí buzá buzí, hobor tobor kissú no di, moiror bade ecar azan dibar agottú, óurot zaiyóre, olat duaror inti, sóigar talar tole kiyóre. Sóigar tole, sóigar tole kiyóre. Kiyó no de? Amate. Bandar duar báiyo? No de, hondi giye? Bandar duar, olat duar, andar ne bor? Andar. Kiyóre? Fotiyattu fare gesi de, amar saf, moulovi saf. Jubba uggwá gat diyé de militari gura. Fori uggwá gat diyé de hala haram etora. Ar zano biyo tolo óibo. Fori mani lomba jubba gat diyé de. Ekara nam diba 10 minit ani gabuttu, ó re goro de, re hor de. Ó mare, añí zai kata mehnot gori ekde deri giyé de. Azan dite dite añí zama lomba óibo. Tora tui abar to baba ro bhai, bole. Utor bou, na bole bole de. Utor bou le, zamair ki? Bos. Zamair ki? Bos. Bos e tora tui ó la bad bare de. Botton só hoda dui erbo, añçá fanir gala mela no denne. Añçá fanir gala mela dibolla ki kulle? Ki doroza? Ola doroza kulle re, engori añçá fani mela dite, ettu no lamba ki go, hala fori ola deki, maiya bo bagre ki hoi, fori ki deki. Fori ki giye? Ata na de. Ki giye? Ki giye? Baade añçá fanir gala mela maze di bekin gat maze di jubba. Jubba maze añçá fani fori giye, maiya bo fori ki giye? Ó baade, ki mamela ó? Hé, fuain, baade hor de, bati zatile ne lo doi, eri ki ecche ne buzho ne? Hé, hoi de to bati zatile bekkún ne ne, zamai hor de añí fore de. Ei rokóm boro no de. Iye na, añçá fani añí ki hore ki dekho na, gomai je bonna bole, ó, ari na bari dega daga na, ó, utte bole. Ore bole, ore bole, utte bole, motore bala. Ite goille motto Kuran eri no farbo. Kuran eri bile ar musibot no óibo. Ei de ami ki bandi félaiye? Duar bandi félaiye, uttor duar bandi. Ei boli félaiye, pura mata de mata no, thok, thok gore. Pura hottorar ke manúc boli no hottorar na. Hottorar itara bati zatile neli bade saat de. Hé? Neli bade saat de pura hottorar duita se no deke. Ó badi beci ar buzone no, uttor boli de hobo. Ore biya hode Honda lo sella. Honda lo kira? Sella. Honda de sello, mutolor zaga tumare. Zamaiye, ó bari mano mamu. Añí tuáñr hoilla razi, Fatema zamai. Hoilla dibo na? Ei hoile tui uttor eta hoile gyan holo na? Aya du jabur muhubu tadru mesan. Mate manu mata tatta pura parama. Ar na to kitu taim no re. Ar mari giya. Ar na to kitu taim no re. Aya du taru. Zamai zen banda duar bagi ne kiba? Hozorot Umar rodiyallahu ta'ala anhu duniyar maze banda duar bagi ne ola duar bagi? Há? Ar neta dine buzé no buzé no buzé. Ei banda duar bagi ne tolla Hozorot Umar izzot taine beizzot óiya. Há? Arkanor musolman, Bengalor musolman, Indiyar musolman. Pakistan, Afgan, Iran, Irak, Kuwait, Qatar, Oman, Yemen, Dubai, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, Syria, Filistin, Gaza, Misir, Turki, sára biccor musolman ókkol, zettór maze olat banda duar eri di, olat duar dóijje goi. Kuranore fiddi félaiyo, dormore fiddi ore banda duar bad di. Sokka zetto dóri félaiyo, bol kela dóri félaiyo, TV dóri félaiyo, ta mobile félaiyo, zettór maze olat duar dóijje goi. Ettór maze bái o dustó buzurgo, sere na tu, aina fani habor de na na. Kinne beti? Há? Olat duar bái zade zamai de, ki bani ha? Há? Há? Banda duar bái no zade musolman, ter balor tole. Kiyór tole za? Banda duar honna na Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoó diye, "Wal jihadu khunuki." Rasulullah formade, jihad gora rasta. جہاد میرا طریقہ ہے، جہاد میرا راستہ ہے۔ Thík né bethík? Jihad óilde bandar duar, jihad óilde ki duar? Musolman ókkole bandar duar di félaiye, "وتركتم الجهاد في سبيل الله." Allar rastar maze jihad goron tuáñra bad di félaiyo, bandar duar di félaiyo. Ettór maze olar duar baade, olar duar baade zamaiye zen añára baniya. Jihad eri di, bái re bái, zulum goijje musolmane, terbalor tole goromot ki za? Thík né bethík? Goromot ki za hoódde? Yar fore sere Abdus Salam mare, Mare né no mare? Mare. Há? Sel hoó né no hoó? Sel hoó de musolman, añdabani hoó de musolman. Onar duar bad do, banglar duar dujji dile, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur izzot faiye, Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor wada asé, Kurane Pakor 18 nombor sura Nuror maze Allah hoó diye, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah hoó diye, Allah hoó diye wada. Beci foinna hon mole foraicco. Wada mazi ka siga hai, wal mazi lit tayakkun. Mazi aile yakin Allah. Allah hoó de añár wada ói giyói, faisala ói giyói, yakin, faiya, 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 niccoi faibi. Ki? Tuáñra uttú ze iman ani, amol soleh goribi, banda dorbe zabi, tore duniyar badcá banai diyum, alhamdulillah. Banda dorbe giyé de ki? Izzot. Banda dorbe giyé de badcá. Thík né bethík? Thík. Zodi bandar duare didi, olar duare giyé de ki fani? Yar bade ki há? Sel há. Allah, in añára dine bar de Allah. En hoiba buli Allah hoó de, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Allah hoó de, kuanar lainot, doriyar lainot, kucki lainot, doriyar lainot, zedún obosta tuáñrar uore guzorer, e bekkún tuáñrar átor hámai, Allah hoó de, ar fozuli no, tuáñra bandar duare eni di, ki duare giyé de? Olar duare giyé de, tolla ki hoó de? Sel hoó de, añdabani hoó. Allah more onno bekkúnore bandar duarore ektiyar goríballa, olar duarore cúri diyore, bandar duare zaiballa bekkún toiyar asó né? Incállah. Añárar dec, añí, añí jihad gorí añár dec añí loiballa bekkún toiyar na? Incállah. Ar zone loiballa sai táiba né? Há? Incállah. Thaim hoó giya. Thaim hoó giya goi, lamba cómot dorhar nai, incállah. Bekkún